ក៏បានទទួលស្គាល់ផងដែរនៅការបរាជ័យរបស់ខ្លួននៅក្នុងការប្រកួតប្រជែងបាទលោកយុនសុខដែលជាអ្នកនយោបាយថ្មីថ្មោងមួយរូបនេះបានហៅថាការចែកចំណេះរបស់គាត់ថាជាចែកចំណេះរបស់ជាជនក្រីក្រក្នុងតំបន់របស់អាចារ្យហើយការជ្រើសរើសរបស់ប្រជាជនគឺគេសង្ឃឹមថាប្រធានាធិបតីថ្មីនឹងអាចដោះស្រាយបាននៅបញ្ហាដែលកំពុងតែកើតឡើងនៅក្នុងសង្គមរបស់ប្រជាជនក្នុងតំបន់ដែលមានបញ្ហាដូចជាតម្លៃផ្ទះកើនឡើងខ្ពស់ភាពអត់ការងារធ្វើរបស់យុវជននិងការធ្លាក់ចុះសេដ្ឋកិច្ចដែលបណ្ដាលមកពីជំងឺកូវីដ-19ជ
Bạn học quân đã rất mất rung thoại mình xin lỗi. Bạn học miền xin lỗi. Miền nó miền xin lỗi. Và cả lạc đồ. Điên lưu cực ta mùi đàn trong rối nhỏ từ chi chôn thư cả lạc đồ. ปัญหานี้ជាបញ្ហាប្រធានទៅប្តីបច្ចុប្បន្នឬមួយក៏ជាបញ្ហាសកលដែលធ្វើឲ្យប្រជាជនមានបញ្ហាប្រឈមបច្ចុប្បន្នស្ដាប់អត់សូវបានលោកគ្រូស្ដាប់អត់សូវបានណាបានស្ដាប់បានធម្មតាលោកគ្រូ អញ្ចឹងមានអ៊ីនធឺណិតមកឡាវាយឺតតែមើលបាទលោកគ្រូខ្ញុំសូមឆ្លើយលោកគ្រូតាមការយកឃើញផងខ្ញុំបញ្ហាដែលពាក់ព័ន្ធនឹងសេដ្ឋកិច្ចពាក់ព័ន្ធនឹងការផ្លាស់ប្តូរទីនីតិប្តីនឹងដែលគេជ្រើសរើសយកទីនីតិប្តីពីគណៈបរិឆាំងដើម្បីឲ្យកាន់នឹងគឺសម្រាប់ខ្ញុំដែលបានសិក្សាមើលទៅគឺមិនមែនមកពីទីនីតិប្តីទេគឺទីនីតិប្តីមុននោះគឺដោយសារតែបញ្ហាសកល យើងដឹងហើយកូវីដ19ចាប់ដើមចាំងពីឆ្នាំ2019មកអញ្ចឹងប្រទេសកូរ៉េខាងត្បូងហ្នឹងគាត់សេដ្ឋកិច្ចគាត់ក៏រៀងដោនចុះរៀងធ្លាក់ចុះលោកគ្រូអញ្ចឹងប្រជាជនគាត់គាត់សង្ឃឹមថាមេដឹកនាំថ្មីនឹងអាចរកទីសាស្ត្រដោះស្រាយទៅលើវិបត្តិដែលកើតក្នុងប្រទេសគាត់បានបាទសូមអរគុណលោកគ្រូ យើងអាចដឹងប្រធានបីជាប់ឆ្នោតថ្មីហ្នឹងប្រវត្តិគាត់បែបណានេះថាគាត់ជាមនុស្សម្នាក់ដែលអាចដឹកនាំប្រទេសកូរ៉េហ្នឹងបានល្អកម្រិតណាយើងអាចដឹងតាមការសិក្សារបស់យើង បាទអធិស្ឋានលោកគ្រូជំពោះក្នុងខេត្តហ្នឹងខ្ញុំអត់បានសិក្សាចំលើនេះគឺដោយសារពេលវេលាខ្លីពេកម៉ាសគាត់គាត់តម្លាក់លីងឈ្មោះខ្ញុំដូចជាក្នុងថ្ងៃសុខមានថ្ងៃសុខហ្នឹងហើយខ្ញុំរៀបចំត្រៀមអត់ទាន់អញ្ចឹងតាមការយល់ឃើញ ពេលផ្លាស់ប្តូរហ្នឹងហើយនឹងវិបត្តិសកលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងសួរថាអ្វីដែលប្រជាជនកូរ៉េរបស់សង្ឃឹមហ្នឹងអាចសម្រេចបានដែរឬទេសម្រាប់ការយកឃើញរបស់ខ្ញុំដោយសារដែលយើងធ្លាប់រៀនមិនដែលជំនាន់កន្លងមកយើងចាំនិយាយថារាល់ការផ្លាស់ប្តូរគឺតែតែមានដំណោះស្រាយអញ្ចឹង ការផ្លាស់ប្តូរបទធានាទៅប្តីផាន់កូរ៉េខាងជើងដល់ខេត្តខាងត្បូងនោះគឺការផ្លាស់ប្តូរគាត់ជាជនសង្ឃឹមថានឹងមានដំណោះស្រាយនឹងជោគជ័យដោយសារតែបើសិនជាបញ្ហាកើតឡើងចំពោះធានាទៅប្តីចាស់
hay còn đâu thật ra sai đã sai đôi quạt chẳng có việc việc ai đó sai bán chẳng có cái sự thâm tha thì như tập đây mấy mình ai đó sai bán được nông lệ khăn lạc đồ Hey. Bà ô oh, con nữa rất bà bà đi. bà non si đà rất thì mà toàn nhân bình chi một là đặt chi sân đó Nhưng stop xe bán được rồi. bàn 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 đó Đã. Học quân thì riêng đi rồi. bà con nữa rất bà nè mình to hết mà Bạn chỉ biểu số lúc hồ nhóm sọc rật đã bắt tọp. à Chẳng tịnh lúc hồ nhóm xe slide sẵn hay sông tô phong lúc hồ buổi mảnh đo bên bóng mà là internet bạn nó đo bên nhóm mà đo. bà Đại wifi ta là nó sao tầm xe bên lờ. Cuối cùng xe slide bằng nhóm xe lúc hồ. anh ơi Bạn bạn ở cùng lúc hồ. Cháu chuẩn bị số lúc hồ mà đo thiết cái đồ chìa bong bong ở được thằng lại nhân tổng áo khăn. Cả đàn Ivan bao nhiêu ngày đấy nhôm trong được làm vì topic mới đã chạy tông cho mùa nó không hôn lắm cũ cứ hồng đá cho anh cho mùa nó sâu ní trong ca bạc cát nơi EVK bên đây Thái Lan đã kỳ sinh lý sọt sạp cô mầm nón thống trong ca rùm ở châu kia đấy và việc sâu ní hay nông hồng đá nắng cứ tìm mốt cứ kê trong ai bị phục lộ nắng miền ca pra nơi rồi dùng EVK căn là chả đảm bay chui đọc bạn tháng cái đôi chia ở đó sẽ nơi sẽ tập kết một chân muốn tệ tôn trong một đồng đồng lại trên càng làng phòng đá hay mua tiết cô bấm nón bác hông đá quạt trong và chụp ca phản lật ở bàn luận dân tầng sở rộng nơi làng đài pra nơi sáng hay nâng kia được không cho năm bí bón xa sắp tạm đồng hay xâm rạp bà đến đại trời ta ảnh áo nó không phải chạp chạp nếp tọa bì ở con môn tầng bì bộ đồ mà châu khnết là cái đồ nơi cùng nợ nắng còn nằm miền brand tham bay mua tiết nằm lệch láng nó không cho năm pi quang ở phải pi nít không phải chập hay sầm pua còn môn tầng pi không ca luôn mà châu khnết tìm mua còn môn sony đối dương đang xỉa ấy thang sony quạt bạc cái kháng mê đĩa kháng này digital screen cái đồ chỉ entertainment ở đã tôn trong buổi nâng ghé mấy chân tay chẳng bia ai compare khnết trong buổi Tesla đã quạt collaboration trong buổi Apple đã đòi cơ function mà chuẩn muốn đôi nó không Tesla chứ việc là dùng ba tới dùng đăng ha ở làm chứ đã ba nó cũng đặt stress hay chẳng biết miên game khác tình nhà làm chứ đôi đôi sự quật thua chỉ sầm lên power mới chẳng tới cũng là ba làm này chứ hay chẳng số ní nó thua ấy đã play chưa ở vậy đã làm thì bốn EV khá phật phử hay thẩm phục hòn đá cực kỳ một customer experience đã qua một lần chỉ dùng năm hỏi dương đang xếp với hòn đá tăng từ chân nam dù lông mà nói tâm hồn chụp bắn tăng pin đi lên lên tốc độ gì đừng thập to đảm đón hay nếu chưa mà đài lan đài chưa official đài mà đón mà chưa cần tập tết bằng phẳng đồ đòi bộ đồ ở Sony cho chúng mối nâng quát nguyên bản Đài Loan tí cư ở bản Đài Loan vì dẫn iPhone mối chỉ vào phép qua xin đáng qua tập hẹn ní hay nâng SUV chỉ vào phép lan cố tuộc cố chúng tôi mà đang nâng cư mà bạn chỉ cần dọc hai tế cư chỉ làm official là bỏ không hôn thẳng pin đang tài mà đón hay ca đài quạt vừa bật bằng hai chỉ play ca ní cứ vừa làm được không thấy chấm pua tầm lại vẫn làm từng tí cứ chắc đám vì tầm lại trăm mới đẹp con bài ở đó là tới anh nó mới là best option cứ option là bông bằng ở là bỏ làm ở từng tí mà đây hai chấm pua spec mà sân vẫn cứ vì ai rút cho pi solo tới 100 km pra tâm tại bốn chất đẹp bị tí tế hay không ca đại chat ping mà đó ai phở đẹp ban phần 100 km anh nó như ai khuyên tha vì cứ chỉ không bị tít to mới đá sản Tesla là chỉ làm bằng Amrit đòi dương xạ mà bên bàn đập buôn nói xa sụp cầu chiến tế hay lúc khổ ở đôi chỉ bong bong mặt buôn thản chẳng học bị bong nhóm cứ chọc hết ở lúc khổ mình xong đúng có đôi chỉ bong bong mình xong đúng ai sụp bàn Bạn học con sự cần học nên miễn bạn số bạn lúc khổ á và mình miễn sự cần
hạt với ban thì miền ca phát đồ rồi viên có một Honda năng Sony của Sony mình miền chủ niên càng rút dùn hỏi Honda bài ta chi chấp đáy khu cho môi Sony hạt với bàn cổng hôn đồng phi nên thư ca xung vào chất bạch nữa. Bạn lục hữu đòi tìm mối nhưng khuyên tha ở sầm mái ca này hay là sầm mái ca tùm nớp đòi chi chôn lục hộp lô tầng ớt có đôi chìa bà tê phía chớn có nhà ngài bà chi chôn bà khó nắm phần nơi tổ chôn ạ kì xin đi đòi chôn trầm say ở đó sẽ tập cách tọc luôn bà khổ xa bà chi chôn đi mùi nằm mối hay nhưng khuyên tha ở lan ăn mở đây trả lời đôi chìa ế phó khá quát bà ca ảnh à, nào ăn tha quát nâng chọc đám khả lẹp cho mùi nâng kia đòi chìa lan bà cà rè chẳng chấp bón quật ăn nơi nghiêm mình chẳng quật khơi ngả lỡ phải bông láng thay phong hay ở nam mối tiết khi gặp bông đá bên những chúng nó cao prapra nơi rồi chôn EV phong hay nam mối ở lô khổ đang xẻ phái có đôi chữ bóng bóng phủ ấy đặt xa tha con môn tổng phí cư chìa con môn mối đã miền đang quản đạt nơi chấp bón xẻ hay bởi chìa chôn lơ bởi phục lốt quật trust ở lơ quality bọc con môn tổng phí hay mối tiết chúng nói tha hạt ấy bản phí nắng miền experience xe khi ở đôi số này nó có bạc khang mây đĩa hay hòn đá có bạc khang ở một tờ chẳng ở đôi lan sầm máy này chẳng bờ sân tầm tầm miền ta không phải thi mà mốc cứ đã ai bấm bên mầm nòng ở tệ chôn ba này chẳng không ca para lan mối chia chôn đẳng ác ở tệ chôn đẳng ác quạt thở ca phiệp bực y nó ha không ca bạc bò được kia chẳng những khơi sẹp bắt thao số này có bạc khang nâng sẹp đào bê hòn đá có bạc khang mở sân chẳng những bụng ruột một chỗ kia tới bên là man sầm tập pha lại mùi chẳng nên chia sẻ mặt họ bác không muốn đồng ý đã bộ luôn cho nên là khổ bà ta dừng vô thà vì ai dư tiêu đà lợi tế đà không muốn đồng ý xin bài chất là ca mê và ca TV rồi bà chất bón nắng ở dưỡng đắng ấy khởi thà Tesla dưỡng dưỡng bản lực Apple mình kia ở chân và cái chân lụ chứ ra hơn mình tên ta vì dư đà lợi tế là không ca áp vượt và chạy cạo chia đá cái đá tâm môn và hai dược bạc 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 lực hủ bà dân chỉ cầm được nhưng tốt nhưng cơ tha ở công hôn tầng phía toàn dược bê tê bà dân chỉ dược bê có áp miên bảnh hà đã ra ấy đôi cái tha sau chất dược bê bằng tay bởi tập hòa để chơi má miên tập nội ở chỗ tụng nộp chất yên chấn lực hủ hay là mùa tiết đôi ếp hóa quạt ảnh áo men bằng tay cái hát tha lời tập hòa xâm lạch bác quát ảnh toàn lần nơi nà tê bản ta chụm búa xô nê chụm lùi nâng hong đá nó bê đã quạt ảnh nón phliếm ảnh là quạt chạp đám ảnh là tự chung quạt chạp đám order phliếm tại mà đó nó không website official bọc xô nê mong lục hủ chẳng cơ thang ní còn là kê mà mình chưa có mở rộng bản ta biết mình bỏ đặt mùi nó không đai kê hào xếp bày chẳng nó bê đã bật lận máu nhưng sẵn khâm tha bia cứ chìa bê bà liếm mùi đã lõi xin mẹ quân vôn tầng bí và cặp lợi tập hóa thăm mây mùi nâng lục hủ hay nam mùi tiết lực dương đang xếp bắt thao hong đá mẹ bật lợi tà lan là quạt bật lửa tạt đá là phải vận chè tiệt hay quạt sàn nhà tha bà dân chìa quạt chụp xây nó không bị sai lan muốn đi quạt ở nhóm mê thì ở bao số đi luôn mà cho nên nó không lơ bị sai giọt hoa tiệt bà lục khu và nhưng khi tha ca sạ ca nên nó nhìn thôi ở bên là ô chè cụp cụt để lái tàu giật tá ấp ra giật được môi nè tàu giật tá nâng tay của lật rất dồn vào sang một số trường hybrid còn đấy tôi ta còn phong tại áp vật thì chạy chia mỗi cứ vào tực hydrogen nó khổ ba hydrogen nhắc và tực chẳng số tha kỹ thuật sản bảo tôi ta ai nghiên priệp chiên kỹ thuật sản bảo Sony chỉ mới Honda là được thế ba lô khổ chúng tôi xem nói ní ai đến nhóm bán sai chiều mà nó nhóm khơi ở qua miền đất chạy cho chúng tôi ESV khá tại tôi ta nó có trong cát ở rụt dôn nơi chạy nơi hydrogen phần ta tôi chạy ta nơi miên trong lực sau một thoáng tha tôi lơ bị phục lốp station đã xâm nhập ta chạy hydrogen nó cứ ở toàn tổ lũng tử lý y tế phần ta ở vậy đã ban lươn môn nó cứ EV2 chẳng không đa có đôi chỉ số ní ở vậy đã nhóm kết cứ quạt chập vô ở các mối đã là o xâm nhập quạt phần lực nó toàn phế quạt miên ở phần đặc nông đai xế hấp nhưng kết tha ní chia xâm nhập mối xâm nhập là o xâm nhập cùng hôn tầng phì trong này ở tôi ở ta với dương ở toàn ai tha quạt nơi ta đa khỏi được ở sau chiếc ba này
đã xa tại dương khơi tiếp xa bao đồng đời ca bao tự chôn bao EVK ESVK bao còn nữa à toàn đa khẳng vận tải ngày nào mỗi việc ai nằm miền phò lõ rằng đẹp tôi cho ta bên đôi khnì vận tải nhưng chưa tham ở bắc tây support áp trào con hôn khnì coi đây là khổ tôi chẳng nay cả đấy cả coi nơi support khnì coi thằng ác khnì đây là khổ và ở con sụt mà bạn bạn ở con là khổ và nhận tập hết chưa ấy bạn bị sụt khổ và như xin lỗi cô bạn khai screen nhóm bạn cô khai khai bạn xin lỗi cô đang ngày chúng tôi không thu hành thản lắm trong present cái current event chúng tôi thay break the bias từ lúc kia bấm bật được cái trang này cái set lên sân này rồi cô đó sân này rồi ngọc này cùng với cái từ lên set lên ấy chẳng thay này rồi mình set mình ấy đối chiếu bao giờ từ lên gender đây nhà chúng mình cảm nhận nó thì mới cứ event thì p cứ participate thì by objective thì buồn problem thì plan cứ different chúng tôi event đó cứ chỉ làm một thí mới phơi lang nơi tì tăng nơi olam chan city đây cứ tv of austin thì under chết đi còn thấy p group hay cảm thấy nick cứ chụp làm pi mong mùi cái lát đó mong làm được gì đây miền mẹ châu rốt miền đôi chia lúc kiểm tra công sở tế đây một miếng ngọc chì anh đưa khách cả cho xuống canary lúc kiểm tra ron sợi lại cái này akin thì cái đó này akin là cái tham bị bức chăng ông phơi chuyển đồ mà nút nên ông nhà cái móng chỉ bật thiên sao mà công hạ cần campuchia nên lúc kiểm tra chưa đặt thế bật thiên ví dụ bật bát sao bật không tự nhiên chì và như chị cả sống kia có đề trái dân nô tư lơ sức mê rì mấy mình lại cho rùm nơi ở làm chạy sĩ thí và hai chị bì rồi nét đây mình cả được chọn lãng đòi bật thiên nơi ở làm chạy sĩ thí và tòa hai cô đồng nông này cả và các cảm thí này cứ ai tình mức cứ ai score bì dân đờ cứ ai đăng bì lực cầm phố nơi sức mê rì và này thà mê rì có mình sức bởi rắc tâm mê sức này chẳng vậy đại bộ rốt ai thử bán, nếu đi có ai thử bán này, mình nên thả lần này thông nào mũi, ai đại bộ rốt ai thử bán này chẳng nếu đi có còn mình sẽ mặt tập hiếp, có còn mình đây ai thử cả nhà đang bán này tí tí cứ như bị rôn mặt đại cứ như em bị cùng rù mà nên thả vì khi mình đang buồn nẹ khẳng lớn cứ chưa cùng rù xâm rạp nếu đi thật chiều xét nếu đi không nông có thể cảm thấy gì là có chưa cùng rù đó là ở mũi bạp thả quạt ai thuê đi ban quạt ai thuê ban chẳng tại sao tại ca công tăng được phải bằng phải được bạc quạt hay thì bởi từ motivation một vấn ca cho mình trực chặt là ở dịp đang hay thả quạt thành bốn này cứ quạt miền ca cho mình trực chặt thuận ai khang bản tên là bởi khai được chia sự tray mình nhé để mình hiệp đồng môn này khai chia thả được ngọt của phu được không có thể hiểu khoảng này để được chia chia còn ai chia thả cân chia mẹ là mình một người thông nơi không có thể cảm chỉ hiểu khoảng này hai chấm po bài nhà hát cứ xem về thì ta dùng thuật văn nát làm bài phát đồ phát cầm lật đặt đại cách thang sợi tay này có thể cầm chiến nữa mình ai thuê chỉ để chia sẻ được ngọn bàn thì mỗi từ ca change cho sẻ cứ phát đồ con này ban này thế môn nhân dân chọn phát đồ này ở tây thì cứ chọn phát đồ thay cái kịch tập của dân nhà hát chúng ta phát đồ con này sẵn hai nhân dân ta xuất thang tay dân của đại đó làm lại con này dạng đôi này được chứ nhé, dân tới đơn thẻ khôn anh có phong cho này cho mạnh mẽ, bởi dân đơn hai chuyên tới cài phái khôn ấy, ai tới chia, mà nuôi lõ, đâm bay ai sinh cung, đó làm lại ở dân. Ở tiêu hóa thẻ, ở phục mặt đáy nó đó làm lại ở dân chia sạch trái, thẻ sạch trái, mình mà chăm, riêng cha, mình mà chăm, thưa ấy đã thương thương này, tại càng nghe nó, tụi ấy bảo bàn hà, chẳng, càng vô khơi mà nó cứ mình tâm trái tiền, chẳng có chứ nhé, dân tới tới, phát đồ phát cầm đẹp này chẳng hết bàn chìa với mình để châu rung cầm thí ní để chìa ập nghe để chìa được kìm tiết quạt bàn cái bài cầm đẹp đẹp này làm bây phát đồ khuôn quát khai chìm đồ ó hay khai chìa được một nụ đại phục cái này không dùng cục chẳng nói tiếp biến cứ nghĩ cả
improvability គឺគាត់ ខំប្រឹងប្រែង សិក្សារៀនសូត្ររហូត ទោះបីជាគាត់ជាស្ត្រីក៏ដោយគេគិតថាយ៉ាងណាជាពួកគាត់ក៏គាត់នៅតែប្រឹងរៀនដើម្បីបង្កើតសមត្ថភាពខ្លួនឯងនៅក្នុងថ្នាក់ដឹកនាំកំពូលៗគេថាបរិសអាចធ្វើបានគាត់ក៏អាចធ្វើបានដែរជំនឿទី4គឺការអប់រំការអប់រំនោះគឺបើក្នុងគាត់គ្មានគាត់ជាស្ត្រីគាត់មានកូនមានប្តីមានមិត្តភក្តិឬអីត្រូវអប់រំកូនថាឲ្យយល់ពីតម្លៃរបស់ស្ត្រីហ្នឹងម៉ែត្រូវធ្វើការដើម្បីរលួយកូនអញ្ចឹងកូនត្រូវ អឺម្ដាយហ្នឹងគឺផ្ដល់គំរូដល់ល្អសម្រាប់កូនម្ដាយកូនហ្នឹងថាអូម្ដាយក៏ជាមេដឹកនាំម្នាក់ដែលល្អដែរដែលខ្លាំងដែរក្នុងសង្គមគាត់អាចទៅចូលរួមកម្មវិធីណាមួយជាវាគ្មិនដ៏អស្ចារ្យជាស្ត្រីដ៏អស្ចារ្យសម្រាប់ពួកគេហើយក៏ជាមេផ្ទះមួយដ៏ល្អសម្រាប់កូននិងសម្រាប់ប្តីផងដែរហើយចំណុចទី4ការនិយាយពីការចូលរួមការចូលរួមហ្នឹងគឺដូចជាការចូលរួមក្នុងសង្គម ព្រោះដើម្បីបង្ហាញថាយើងអាចធ្វើបានយើងអាចធ្វើបានពីមេបានហ្នឹងគឺយើងត្រូវចូលរួមក្នុងសង្គមជួយសង្គមចែករំលែកក៏ដូចជាគាត់អាចដូចជាវាគ្មិនអីហ្នឹងគាត់ចែករំលែកនៅបទពិសោធន៍ជីវិតរបស់គាត់ដែលគាត់ពីមុនដំបូងគឺជាមនុស្សស្រីម្នាក់ដែលគេថាមិនអាចធ្វើបានធ្វើអ្វីមួយមិនកើតជាមួយនឹងការមិនជុំប៉ុន្តែជាក់ស្ដែងឥឡូវគាត់ជាអ្នកដឹកនាំមួយដ៏ធំនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាក៏ដូចសហគ្រាសទាំងឡាយដែលយើងឃើ
hay quạt cái chia stray mà nè đài chia single man đài ở miền đây là bắc quạt ở miền đài lên cái này có ấy cứ cho mọi đám cái tại quạt chân chân con tại mà lại ai thế quạt miền vùng miền chỉ trái nó không sinh cùng đối chính hay quạt man ở phát đầu đấy có chúng mình chắc chắn này đi chỉ trái nó không bờ tây dương có đôi chia tây miền nè đầm bay đó là mày đã stray chứ mà nó pro thứ bán cứ bờ stray có ai thứ bán này đối chính hay chấm pu chấm mày bọc nhóm cứ tại ba mình chọn cái lực lượng cho nó chúng sống ở con mình sống nên nói sống xuống của ở con ở con đó mặt mình sống nổi và miền thế một năm ba chúng mình sống được rồi để vì cà phạt đầu nó chúng rồi và đây được cần phải đi phạt đầu cùng nghiệp cùng lọt vào ràng và và miền nhạc lạc quan dù khơi anh ta cả lạc đồ đòi miền thức ái kỳ lịch lạc lắm à, thưa ai miền bị mặt là cái nông cổ xa nó cửa thức ái ta ổn đông dù là bằng nào đấy chú biết xưa lực lúc bác rô năng ọc con mình cổ nhưng cái thà nhạc lạc dù bài này không mà dán các trời mà dán này phổ biến lắm. Nên đi được coi rừng mòn bị đánh ai hạ ca nghe từ lời ở cả ở vùng cô đưa vào cả để du trực từ lời đây bị rác cứ khỏi mình sai có miếng ca nghe rồi bỏ quật trời phơi đài chứ trong miếng trực đấy nhưng trời chạy đầm đầy ca nghe cái phơi từ bình đầm màu mình mang thang còn này đấy cha mình liền cả mình bóc lúc có mình mang chia cả lò đài tuổi nó về đây không sẽ không ca để thêm cho bệnh thì nó như là điểm này có số thẻ tái nó về đại sợi sợi phơi cà phong hay quạt mười con phong thay quạt miền miền sầm biển đại tề vận tái việc mình được bao nhiêu nhà chỉ được thác các bạn thay thẻ làm bất ca được và mấy dương cụ thể được nó nát đại kỳ sài dương chỉ dương chứng dương thứ ấy mỗi dương chơi chui như từ bình từ màu vô chất nghĩa mình mềm hẳn giờ lại chơi tam đặc kỳ là họ ở đây chứ nhưng thử vô chất nghe từ bình tâm mà họ được chính hay có việc mình mềm chơi sầm tiền mua nhập nhiều này được rồi bà nâng cạn này dương vậy thì ca vô cái này chụp cạn này của xa đã vận mình vô cái này nè ta cả phạt đồ bạc nâng vì ai chỉ trade off đầu tiên nè mình hay chụp chơi cần trái thân thế và ra chơi cần nông của ta dương ta thổ lại nát lại đôi kia nút chỉ tôi tới hệ giải pháp nói trai thú đó nè bà bà là cứ bà chẳng có nâng là những dù bạc nàng đấy là không sức hạt là nâng kỳ bọc xe một cái nhưng không ai lấy nâng dương cô ta thỏm ná về nơi chạy thạc chà này không rếu với tay gặp bạc bói nó cầu gần lại dương thư chạy đầm lấy đi cơ dân cô ta bị phía xa khi ta à vay để nhóm thuê nâng và bốn thuê nâng khó hiểu mấy đây là bên chật dạng mấy đây thôi là mấy con thì mấy cư dương về phía sạc nhé đã bay rộng được nó xài muối đây là o tầng ọc nê được rồi
Vâng. Dương miên thạch tệ, dương miên thạch tệ. Cụ đó là rồi viên vật tế đàn nở ri chứ miên tế miên chứ ra ấn. Thôi nâng vật tế đàn miên nở ri từ thành phần khai đối với sạc trên khai đối với nhạc chụp gì nữa. Thế ở tra sốc đông rùng này, sốc đông cổ xa nó được phải phổ tạc nó được nhiều. Nhưng mà mình sẽ tới được tới những cái thẻ ai kể miền bằng hai tràn này chẳng được rồi. Để xa bê khóa bà rõ quạt chạy đằng này, chạy đằng đôi sự tuệ đấy, còn mấy cái bà rõ quạt quạt liên cả ở đường tiếp, còn ai nên khẳng của phôn đưa gặp khẳng ấy chẳng được. Và nhờ sắm dương lực cực chất mà dương lực lực cực chất ao người đi dương Bà dương ai cứ riêng phần đây là nó còn thành phẳng phẳng không cùng rất là bay cùng ao trụ chơi muối và chơi muối và bạn mà được luôn nói chung cái tham bởi mình thách tại mà phải hán là ồ đó phải hán bạn thì môn mấy khỏi phạm đồ đó vì mình thỏa phạm của mấy chiếc cua cái đồng rơi bạch mẹ và program mẹ dương chủng rối thôi để đi thứ ban bỏ thứ ban đi thứ ban hiện ai cũng kia vậy còn tới vua miền cái hai ta bằng hai những pi thọ ba pho là cả láng hết cái đồng rồi bậc này là mấy ao nhạc cõi còn mưa hết cả đà tới còn ai đang là cả phong là hồ tiền sông khang tiền thành nông tiền thành trai ba là group chuyện đi âm nhiên nè na và cái gì nè na đấy còn còn cho người ta bây giờ mình thấy thấy dương ai đang bị bệnh ha dương đang ấy chúng ta đừng rồi mất gì nghe dễ ba là group ba và thế ở con đam ba ba ở con ở con group ở con và bạn đi thuê đi rồi đi đi ở con OK, chẳng hạn như dương là topic dương riêng play cái này đấy, miền hàng xa cảm rút dương miền hàng sông cung và hơi môn đồ bốn và tệ tồn ở ấy trong play topic đồ bốn ba đấy và topic xong kia vào vote lúc ba được có đấy kháng chữ ba ba có bạn đây được cái tập đây trên này ha được được cái này tập đây ba chương mui tệ tương này là vô bài còn đã sắp tới tệ tương cả phạt đồ và tệ tương cả phạt đồ chứng là thằng ấy mê riêng tìm mua dưỡng dương thì dây vì sạch rương khắc khắc tệ tông từng cặp lạc đồ nước nông và nước nông mê riêng miền khai sát đi bày hay khi bạn bài chạy ở Chrome án đang là Chrome bạn em chọc mới và vì Chrome thì môi thì bấy em khai môi thì buồn thì của mối khai môi thì vào thì đọc khai môi miền miền bạn à lấy được học đấy và miền miền trớn cróm á chẳng là những mơ mê riêng tích sẵn và mê riêng nó cứ cái gì bị sạch riêng này cả phạt đồ và chẳng được chứ nè cao na dương vậy thì ca cục rong cả phạt đố về miền lẽ cái này ai tha Sray tới nâng sách rương nó vọt này cầm hôn môi môi và này ăn gặp phim môi môi cả bộ Sray thì cả phạt đố nó ai bộ Sray xinh xinh cái này thì cho nên hỏi đọc bay ao dương đăng tha cả phạt đồ bạc nữa dương tử đăng vì sự riêng được nông ca phạt đồ bỏ cầm hôn niệm môi môi và rồi vì ai miền này xem xem cái này sản phẩm một xem cái này kẹt tôn tên là ở đây này cả phạt đồ
chỉ tu tới vì chạm bách thời là miền ca phạc đầu ấy nhá miền thưa vậy đồn đảo thì và dương thì vậy vì cầm hôn đà miền phía bắc cột chế nhá nhá mà mình miền ca phạc đầu thì cầm hôn nó có bắt bằng là phía bắc cột chế anh đây miền ha mà dương pra yết sa ngày sai đôi yết sa phải chịu bón và dương bắt bằng là phía bắc cột chế anh đây những chạm bách trời ca phạc đầu trời ca phạc đầu chứng case bay nó cứ là con sợi đường nó case đi mũi cứ kia là gì vì turn around và yutusa turn around nhưng yutusa turn around nó miền này thám mạch nhưng an case nó dừng ở dồn nữa và phạt đồ mạch cứ case bad Israel và Deaconess Medical Center nơi ở Boston đó nơi Boston hay ở case đi pí cứ tiệm toàn tên là một đào ông ở phía thứ mấy và nơi không còn hôn xìa và thật ra khi phạt đồ một đào bạp ná là không còn hôn xìa kẹt tồn tên nâng cả lụa thật lạc cho rạc chúng mình thật lạc cho khi phía dưỡng bạp ná là bây xa về làng mình ở khách tí bấy kẹt tồn tên nâng cách khách không phân phải đà miên nô viên nô vọt thứ mấy là mấy xa nơi cả lụa thật lạc cho bây giờ là kê mua để bắt bóng từ nơi JC Penney và những case đang bay nâng khi ông bạn bay cho anh rồi hỏi chậm chậm gì nâng việc rồi nhé tiếp tôn tên là ca phạc đố và bởi dương là dây vì cầm rất của tôi chùm rơi nơi ca phạc đố viên miên là ca phạc đố ca thơ of the scale not on a scale và ca phạc đồ cầm rật cái hạt là kháng nâng cầm rật tích tuổi và cầm rật tích tuổi chứ cầm rật tích tuổi như cái tệ tôn tên nâng phanh ha tích tuổi mình tên đó dương còn là cài nằm rơi về tích tuổi đôi kịp hợp thì xa xử máy nhà còn dương về loàn nghịt ngót những đặc lạnh cô về tích tớ dương ai ao về đồng nà ca tới luôn lên đi sầm lên thằng và lên đi sầm lên thằng chính là con cầm hốt là hướng là hướng tôi tay gặp phải gặp bóc nó dương nguyên cao cài đồng rồi lạc đồ tịch tuổi bây giờ tôi mong chuyển về về tiệm tôn cái xe lô chèn đó cái lạc đồ cầm rất mới cầm rất cái thà tiếp những người tiệm tôn hướng chùm nay nè ca chạy về những việc chưa ra được ca cặp mình thôi chùm nay thời ca ca làm ô sức tập hiệp và với bạn nè ôi chùm nay nâng viên miền sức tập hiệp và mới thiết cư sustaining innovation nít là thư ai miền nô viên vọt chì chê tập hiệp và nô viên vọt chì chê tập hiệp nâng cư thời ca thưa phan ca thu được cái bàn là o và thưa phan ca thu được cái bàn là o tệ tôn tên là ca phạt đồ ngư ca kết tiệm chọn tục đại cái xa ca rìa ca phụt tầm nất giờ chọn nó cứ thở ca bay cho thôn thiên ở địa bàn là o và xa tới tam này như môi nó môi thông mít ngồi này nó ảnh nhìn tầm nào hãy mình cùng là rước ở chạm bách thầy phục cao này thay rồi thật bật này chạy và nó cứ tệ tôn tên là sustaining innovation và hãy mới đến deep change nên cả phạm đồ mối đại miền lạc nạ mối chưa ra ấn gì chụp rời của xóm chẳng nghiệp tệ tôn cả phạm đồ bếch cả cam phạm đồ chạy khổ bị sai đầm lại rước ở testnet robot ông cấp hiệp nè lo phí tập nặng chiều robot ông cấp hiệp những cái lại nè cà phạc đồ nó bị ai miền cầm rất mới khăn nè cái radical shift miền càng nghĩa về những miền cầm rất mới khăn là công cà kịch và vô thọ mà đá chắc không bị sai robot cầm hốn kia mình nghĩ phạc đồ thì và
bà sẽ là vì bất chỉ miền bánh hả anh nó ghi chạm bách để thử cả lạc đô cả nàng lạc đô chạm cộng sái vì thử lạc đô bếch cả cam lạc đô đầm lái snow được rồi test nạm chìa rồi bọn nó thiệp mà anh cả cả lạc đô deeper nó căn để khăn lang tiếp bà căn khăn lang tiếp cửa nó cứ paradigm siêu mình là cả lạc đô rồi biết thử business hay nè cả lạc đô rồi biết thử business lạc đô một đảo business hay anh là strategic change cả lạc đô gì đó sao chẳng ở mình là tha một đảo chứ ở chủ chế nhưng đồ một đảo thì mày nè và rồi biết thử business một thì mày mà hay bởi off the scale vẫn cứ anh ấy cắt lấy cả lạc đô này khăng khla mình đến và cứ thời cả innovation thì mày và cứ mình mẹ nơi để không bỏ off đấy cứ thử kích trên cái bỏ off ấy và vừa trên cái đấy hiệp chọn mình thà trùng vật tố rồi cái tùm hôn này bỏ đọc bạc cả trong hôn làng vĩnh phát đồ mình mẹn thầm là mô đá là nếu cứ phát đồ rồi hôn thật đó mô lực than là nông ca bỏ đọc bạc và ta dương bỏ đọc bạc cả nơi tùm hôn thông một phần nè và lạc đồ cũng rất khăn lạc đồ cũng rất khăn mình tên thường thế là cả lạc đồ nó xuất hiện nó không cùng hôn nó không ăn ở phía dưới ngoài nhưng lạc đồ cũng rất ná mùi chùm rưỡi này nó không cảm nhận thấy đằng hay đi còn chia hai tí này mê riêng là dương trời riêng đi nữa và dương thời riêng mê riêng nam mê riêng nam nó dương bài gì thế và chẳng các tôn từ những ca phật đố su tha nơi cả lãnh ca nghe dương thừa rồi ngày nắng dương nhìn lọt chuột ca phật đố ọt nó là một ông ở phía dương dương nhìn test nặng bài na từ những ca phật đố hay nhẹ đã tây kết mình test nặng bài na dù khuyên bài na các tôn từ những ca phật đố hay nhẹ na rồi còn cô na trên nhẹ đẹp nuông mục thì mẹ là chụp chơi này con cá lạc đố và chắc là dương mình thì chơi thì mà cho anh năng lấy trong trắng đăng crom tìm mồi thì pi điện bay nè crom tìm mồi thì pi điện bay tẹt tôn case tìm mồi mảnh nhất và case tìm mồi mảnh và Bad Israel Deaconess Medical Center nè khai sinh môi trên cổng tìm môi thì bị được bấy xong mà cho ruộng dự bó ta khai sinh môi này dễ bị vậy đó sức đấy bạc này dưới tìm môi thì bị được bấy nhóm đặt từ ngày muốn đó nè bà còn mối đọc bay xảy rương bad incident decon medical center tầm bộ phải em từ tầm bộ phạm phí và chẳng còn xong còn đại bán án xong cho rùm dưới bó phóng ta khách xong thì chẳng là dễ biểu vậy nghe nét đắng ấy cái này dừng sẵn ở bên này cho lỗi tên nào ở đấy ở toàn bản án nó khủ mình là nó bản án của những mình bay cỏm vì cỏm tìm mua và cỏm tìm bay từ lẽ của từ lẽ hàn bá từ lẽ bản án và stress bà ok, chấp cọng môi cọng bấy này nàng kì khá lạc. Bạn ăn không có vụ, đọc bây giờ, bây chấp cho nào nó khơi nhờ mê hiến nó cọng tìm phần nó. Chẳng đọc bây giờ, tâm mơ mê hiến tìm phần. À đây. Nâng càng nghe cái cọng dân thầy thuốc bật một hát, và là nếu chúng ta lên Telegram mà muốn xem thưa cao bộ phía xa, là discussion.
dương ăn bàn án dương ăn bên bị phía xa nè bị phía xa ập từ một cái vụ ập dương ăn bàn án ăn bàn án ập bàn triêm là cụ ập toàn vô cụ chọn ở thứ ấy không tâm mưa mày riêng tìm phân là cụ ập thế à mình à tìm phân là hướng dương bên viên và to phân là khi ông ấy ăn nó sẽ bị phía xa ngày nắng á chọn gì dương á bà lúc ai xong lực tờ tất cao mà lúc xong trong nhóm lực tờ tất cao nhóm của toàn ban dô lúc cũng lớn lớn toàn mơ phê và tất khỏi chấp đam chú ăn khách nhưng thật là ăn khách tam cổ mày anh ấy chuyên gần về phía xa nhập ngay nắng á mong nắng chẳng gì chứ bà nhóm chồng là vậy thôi chứ case Deakin Medical Center nâng nơi Boston nâng mình tìm bẹt mối miền bánh hả mình tìm bẹt mối miền bánh hả cứ bộc cả lực đại chỉ nurse kỳ liên lúc thay dịch ca nâng cứ quạt rộng ca tệ điên vì vị trạm mặt đất mình đang mơ nghe mình ao đùm lại lặng lặng chân tờ những phụ quan nên cầm lắng cho thôi ca thì thôi đừng chẳng xịt quá đi cả thai tôm lại chụp ngứa ở lọ nên là chụp chụp ra miền bành hà kia liên lúc và thai chỉ ca nurse nâng quát mà chụp nốn cả lia lên vì ca nghe hãy rút tới thôi ca ao y pet một tí pet xinh xinh đại chỉ khu phụ cô đó là khi ao cái thai cái vô chụp đại trường chiêng về cha nhà một tí pet same same nhưng mà cầm hôn to rư nẹt cục cầm tham mày nẹt cục cầm tham mày nó cứ ấp miên chủng nét nắng ấy càng số kha phải vào to lại so quất ấp che càng số kha phải vào quất mình men chưa bị chạm mình đứt quất một cục cầm hôn same bao giờ quất một cục cầm mình tìm bẹt những cốt có phép thoáng ta cốt mình men chưa bị chạm vấn đề đi nè mình men chưa bị chạm vấn đề đi vấn đề cốt phơi ca tụm nẹt tụm nón đợt tuột chỉ môi chạm vấn đề chỉ môi nâng kỹ liên lục vật thay ca chỉ môi bục lực ơ cốt mình dây đòi đầm lá hiếp và đòi đầm lá hiếp cốt mình dây đi bánh ha để mình tìm bẹt miến cứ bánh ha tham cái bản thổ chỉ mới xây nên thòm đá các ông ta ăn miên nhẹ chỉ mới mau chớn tham cái bản thổ miên bánh hà những vật bằng hai vì tham là cái bài chữ bòn được không một tí bèn vì tham cái bản vật thổ và ai có chấp bắt đầu ăn miên nhẹ từ tuổi khổ trời chấp đầu ăn miên nhẹ từ tuổi khổ trời càng chùm niên chạy cận tê miên cao giờ chưa tụ đạt từ lư cái liên tellerness nữa mà hai miền nè căn operation miền ấy và chính là có hiệp chom thưa ca phạt đâu đau tầm lá hiệp rồi smart strong và những khơi thế bắt đầu bị quật phạt đâu những đấy là ở xa còn nơi cầm hôn nó hỗ trợ cùng bay chứ nam hỗ trợ còn lại học sắp và ban quật lia lên thì càng nghe nâng nè còn đang còn được học sắp ấy còn thời ca hiệp trong chỉ còn và to là tiết còn thời hồ ca bị chôm thay mai tiết và quật hư ao mình tìm pet nâng bị miền bành ha rồi là trụ chạy hết bàn cốt lia lên và chứng là con sợi riêng nâng miền đây tha sầm khám mình tìm pet để gặp miền bành ha hay vô nẹt cục cầm thay máy đôi CEO thay máy móc đá mình miên chụp nghề khang một tí về để hãy có thưa bàn chủ trì nó xảy rừng khai sinh mỗi khi mình chỉ cắt cặp mình cắt cặp nó chỉ được ở bàn an anh chỉ bàn nhà nó để giảm được an và thay nó còn khi mình cắt cặp những ai dùng bàn khay và lấy cầm tí pì cầm tí pì bạn sẽ được cầm đi pin mình là bị cầm thì
mình tìm pi case tìm pi nè bị cầm tìm bốn tới tìm môi case tìm pi nè case tìm pi nè cứ như vậy pi bà xia nè xia holding chẳng miền miền này nè bạn à nè bị tìm bốn tới tìm môi nè cầm tìm bốn tìm môi nè nơi đó cũng thầm bên trong bộ phải ăn lạc ăn mình đã xây cái mình bán ăn ấy đã xây cái mình bán ăn ấy mình đã bán ăn đây nè xuyên ấy cứ chỉ và dân về cho ông tới cứ chìa xa bà cầm hôn môi đại lụa là tập hòa môn ghế bà thống à bà chỉ cầm hôn thông lụa là tập hòa môn ghế bà đã còn mình bị bạt mình bị bạt đại xa miền ca một cuộc với chơi bị Walmart chìa bị xe nát Walmart bị Amazon bị Amok hay Kmart nó có có miền bánh hà này hay đó là cầm hồn xuyên đó thư ca phát có đâu đói giá ca cho mọi khi mà nghe cầm hồn luôn anh của phụng là miền bánh hát tên giá ca cho mọi khi mà đã cầm hồn miền bánh hà được nè và ai ca đã lụt tùm nấy những cư vì miền ca thật lại cho miền ca thật lại cho tôi chỉ sát ca thì mới khi mà nó có mình đa lại ấy của mà đây và miền khơi miền phía phía chúm ra ơn và hốt bà và hốt to tại dương khơi tha viết lệ và to lệ to và hốt đó là xuân là tha bật thư viết xuân là đồ là xuyên và chứng là nông sạch đường đi chụp nó sầm khăn một phát cứ miền này tha về lại xia miền bảy hả xia tại xã ca chỉ môi nó khi mà đã cập vùng miền bảy hà được kia phần khâm tha khuôn nó ai thưa ở miền là ở xã phần là thiết bất mặt bàn là ở xã thề là hồ đào là dương đang xẻ bấy cọt lụa nơi miền lại cái này môi bài của pay nation the life Walmart cũng có việc khăn nó về miền đồng lại thu thay lại về miền vì cái lại về chuyển hay là cúp xong là Amazon trên mạng tiết Amazon cái bằng rí cái ắt lụ bài đồ ra thì trên mạng online thì ai chuyển nên thôi ai không muốn xem nên bạn nhà thôi thôi mình tên và vì miền ca phát đồ chuyển nó phát đồ chuyển vậy là ai chụp được chụp đám viên nó cứ viên miền bánh hà chúng ta chụp đạp viên miền bánh hà nhưng là trong nước kia dễ tha và xe hồ điện nó attempt to restore falling sales rồi mà phía yên nó bon bon thú mấy là mấy đa ca lụ nó cũng áo về thật lẹ cho bạc cho mình mấy lẹ cho và tới áp chụp chơi yên nó áp chụp chơi yên việc vì à một đại là không ca thuốc business nó việc việc khó tăng bị bổng tới tăng bị ca sắc ca cho môi đừng khê mà và nó dự án cho em mưa mà đong tăng và là riêng với trên tư là bố cái dùng một khê mà đừng đó hãy khách tích bày và crom tìm một phần thì đó crom tìm phần thì đó mấy đá crom tìm phần thì đó hiện đại nè, sinh hoạt được không? Nhâm sông dậy nói luôn. Bà mà lá gì mới bà? Bà khai thị bấy nó cái trang vậy thì crom hôn chi si penny nâng cái gì crom hôn muối đại bề phê chỉ crom hôn đại lụa sừng lì bẹ rì ấy hay nằng cường sừng hà rồng muối để thùng phốt nó không bật tay xả đó làm đấy. Ai crom hôn nâng cứ bằng cá lang đòi mà nuôi pin nè. Chúng ở trên Caspany hay là William Henry Malinus đọc nó sẽ nằm con bộ nội đọc bấy
hay tí sạc ca cả nào bó cơm hôn ní cứ nâu nông plan nô rõ tích xác hay nơi năm vì bọn đọc bốn cơm hôn nâng trâu bàn rô chủng nô và hai chiếc đọc bay bọn lên ở lá hà nâng bộ của lớp chủng nôn đọc ra mơn của bốn bọn nè à nó chung vậy thì company bài cửa ông xuân lưu hay chồng phố ở Pan Hà cứ vô khơi nhớ đồ xa miền Pan Hà môi chồng luôn đà vì đại dương ở nhóm sông sông khá bị miễn buôn chồng nói tìm mối cứ Pan Hà đồ xa ở tại chốn có toàn vô bị nhu bài policy và công hốn chồng nói tìm bí chạy tôn tình nâng ở tại chốn đài con vô tha ở dưới ho đại bạc cát lá nó cứ ốc mê lạc là toàn giả máy hay mùi tiết chúng nói chị bấy cứ tha gái bó điên bó ở chi dịp phí nó cứ mê lạc là tha kia tha ở giang gỡ mình không bê anh bê hay là chúng nói bánh hà tí bốn cứ mình cái trong giấy ra bắt đầu là nó bê đại cầm hôn môi miên cáp ra bắt đầu rồi ở bán hàng đằng ó ở nó có nông hàng đằng ó cứ mình trâu bán plap đô tơ tam ở layout là công hôn có bán thôi lại luôn đây là nhóm an sinh khai được khác hay cái nhóm sinh khai ở trận đấu bán hàng miền buôn nắng luôn hay trận buôn làm nó sai với nhóm sinh khai khác cái tô năng làm nó sai cứ làm nó sai đi mũi và sân bài dương chỉ CEO rồi có executive dân thử miền ở vị trí xa rồi có miền ở giao tham ở price ở strategy advertise ở xin explanation nắng giờ nói tiếng mới đại dân thử đo size nó có nông cụm hôn chỉ nói tiếng pí cứ dân thử miền giao là vị trí xa ở mối tiếp giao là ở price tag cứ dân thử cùng nó cùng lại đó là tập hết rồi đó item còn có nó có nông một mình đấy hay ở đồng nó sai thì bấy cứ chạy tôn tôn nâng promotion nơi cầm hôn GCP shopping experience cả phơ promotion bỏ cầm hôn của hay ở chúng nó thì muốn cứ chạy tôn tôn nâng location target advertising cứ chạy tôn tôn nâng ca riêng long tí tăng đảm bay phơ advertising rồi bỏ cầm hôn ai đồng nó sai đi thì bạn cứ cắt phơ segmentation ở advertising cắt phơ shop size chạy tôn tuần nâng cho tam một tuần nâng bán trái cho tam bảo hết một tuần nâng luôn hay nó không ai tập bọn nâng đáy cái trong tập bốn cái bán hai tập bốn cái trong vậy vì đam hai thứ đã xa mình cắt lẹ cho ở kháng pi mười năm tới mười năm từ ở thưa ở viên cát lạc đô ở nạn đất móm muối đại cốt mua tha ở Johnson đại cốt ở Club thưa cá ao cơm món Apple ao cơm món Apple đại cốt chủ nuôi ao lộc Yuman đại cốt ở miền ở Yodasa ở bóc cốt cứ Yodasa tìm mũi cứ cốt trong plap đồ và thỏ nơi nam ở pon ở pi pon đặc pi cốt trong plap đồ và thỏ đòi thuê cầm nai thằng rồng chạy tôn tôi nâng bị mất nhà công hôn mà nâng cứ chỉ ở ca plap đồ là bóc cốt Yodasa bóc cốt đại Yodasa tìm pi cứ ca ở second ở ca thuê đòi ở lơ ở một tầm đánh môi trường nón đó mình miên ca thôi của mô sân đó có ở cho sáng ở cái hát áo dân sáng mới ham man ly vào dũ có ở thuê ca của mô sân tổ lơ ai thơm môi trường nón để tao đặt đầm lấy cái hát áp cho tôi trường môi nâng ở đầm lấy lo bằng phút và chăm khai hoặc là muốn ai giúp sát thì bay bác quán cứ bằng cái hát ra giúp sát store within your store cứ trong ban này tha trong ban này tha tổng đây những mua đang những mua đang mua ở những cứ đông tập đôi cúp đông đôi ở bận đông tập đôi ở hang mua đôi đặt lại bị kia
nhưng mà bạn nắng lưu nhưng bạn ăn là bạn nắng lưu bạn ở quân mà là chứng ở JC Penney nắng vì nhưng là cố nhưng xong bà khai nắng nhưng chẳng ăn bay buồn đó cho tay mơ tới về đó xây vô của nó xa về em tập lọc tập lên chợ về của với ở xây ở xây ở bạc lõi luôn và khai JC Penney nắng cứ viên miền bành hà đội lẽ cho đội kia ấy miền bị nhục cân nè hà thay pi rút mà tình hệ hồn JC Penney nữa ấy sẽ và quật toàn bàn thư ca nghi ấy phóng quật khổ thân nặng trả cho đấy đôi khi thọc co có bạc co hôm vừa co thư ca ca có thọc co là không và có thời sản ra bấy khai và hơi quật này nó mà nụ mà nè chứ một Johnson nữa mẫu ao thư gì CEO JC Penney năng hơi admin nè chụp tòa thế nè mới có chuyện mà chạp cái ôn phong phong chúng vô máu thưa giờ CEO quát group grow JC Penney nữa, bắt đầu tới những group hôn Apple, cắt miễn bắt được sọ Apple, lọc trụ chi Apple, những con vô ở đồng biếp được quát thưa Apple, mà thưa là JC Penney đã chỉ group hôn xâm lý ứng vẹn, xâm lý ứng vẹn, rồi có sự bài trường, rồi có sự hà rơ mưu ấy, đã viêm mình men dịch cương ở lệch tuần này và chứng quật phư quật khi đưa dương ban là gì mà những vấn đề para chơi chơi riêng là hôn khan hòa phôi liền khan chỗ đó cầu đó là tìm phốt trong xa báo tao có liên lên với càng nghề nè thôi mà chạp phía ôn thông là thọ có lụa phía ôn cho khan hòa phôi liền đó là miền môi tiếp lụa khác ở hoài phẻ môi liên là khác kia hồn đó. Và buồn ở chất sợ liên và nó buồn ở chất sợ hoài phẻ môi liên và lụa chào thật chứng cả lại nó có chìa rương môi để dương trang bị trả ở nhà đây dụng một lúc mà nét tranh bị ủ xa cam khóc nha mà cục cớm mình mến sắp ở chỗ chơi mình lại lạc thương ở chỗ chứ lại lạc thương ở chỗ cái hướng này đại khóc lắng cứ quật bàn phạt đồ bạc thoa nó việc việc tạm xong liên phê là cô quật bạc bàn liên phê và phạt đồ ở đây vậy đại chắc chào ở linh mong nó xong bài đẹp logo JC Penney có ai bỏ chào này nó phạt đồ vậy ai bật cút bật chơi cái này ai nâng nó là nhìn kịch đi chụp chi rồi bỏ JC Penney kịch ở hướng ផ្នែករៀងរៀងខ្លួនប្រកួតប្រជែងគ្នាឯងបាត់វាបាត់បង់នៅការទទួលត្រូវឬក្រុមហ៊ុនទាំងមូលហើយរបៀបអនឡាញនិងអាស្តអត់មានទំនាក់ទំនងគ្នាទៀតបាទវាមានបញ្ហាអត់មានទំនាក់ទំនងគ្នាហើយទៅជួលខ្ទើយមកធ្វើពាណិជ្ជកម្មណាស្លាញ់ខ្ទើយដូចគ្នាបាទ นักเตยนะบ่าจุลเตยมาធ្វើปฏิกรรมធ្វើឲ្យអតិជនដែលគេជាមនុស្សធំធៅនារីអីធំទៅគេឡើងទិញគេឡើងទិញហ្នឹងជាបញ្ហាមួយចំនួនប៉ុន្តែហ្នឹងសិទ្ធិកើតឡើងចេញពីCEO ថ្មីដែលគេយកពីឧស្សាហកម្មផ្សេងមកហ្នឹងបាទអញ្ចឹងគាត់ថ្មីវាមិនមែនជាបញ្ហាប៉ុន្តែសំខាន់បញ្ហាគាត់អត់យល់ថាអតិជនក្រុមហ៊ុនជានារីខ្លះ គេចង់បានអីណាគាត់ចង់ផ្លាស់ប្ដូរវប្បធម៌ថ្មីទាំងស្រុងគាត់អត់បានគិតថាកន្លែងណាថ្មីកន្លែងណាចាស់ខ្លាំងខ្លែងគ្នាណាគួរទុកណាគួរទុកអីណាគាត់ថ្មីទាំងស្រុងខ្ញុំធ្វើឲ្យទីមផុតជាសិភ័ននេះហ្នឹងចង់ដួលហើយបាទហ្នឹងគឺមិនក្នុងសាច់រឿងហ្នឹងណាបាទដូច្នេះខ្ញុំចង់ឲ្យថាយើង and ខ្លួនឯងបន្ថែមណាមានហ្វាលហ្នឹងបើសុភ័យឲ្យមើលនៅកន្លែងនេះគោលបំណងផងខ្ញុំចង់ឲ្យយើងអានដើម្បីយកមកជជែកគ្នាតែយើងអត់បានអានយើងអត់មានអីត្រូវជជែកទេបញ្ហានៅកន្លែងហ្នឹងបាទ
nó sạch riêng bà sạch riêng là môi môi dương an sạch riêng nó kìm miền sạch thinh miền problems miền miền solution bà chứng dương an một con phóng như đang đang sạch riêng này ấy sùm nua lạc tập hò là outcome tôi bây solution miền lạc tập hò là bà nè miền outcome bà bìa ấy nó nóng nắng nó chong mê riêng ní case môi môi miền sùm nua miền sầm nô chẳng nơi trong mê riến nè nơi trong mê riến sầm nô nè đôi chị casting môi nè và but is a story nè miền sầm nô buồn sầm nô chẳng là nóng sầm nô tí môi cái ai rộng mơ cả ta pram nó đã bị chỗ chỗ chế này ở chỗ xa thân ở đâu nó bọc rộng hồn năng chẳng cái phẩm cả ta nó cả ta tí môi cái ta tí pi, cái ta tí bay, cái ta tí bốn đi thẻ nó sẽ ngồi tí pi tiếng miền nó đang là trong mê riêng cửa miền tiếng sông sông an nó sông an bần thaym nó thì ở khả nế đã bay vô bị xảy đến an bần thaym hay tam bất ở nơi nông ong gặp hiếp dương riêng riêng khuôn của miền cà phạc đồ đây miền miền để nó ai thì vậy thì ông là phép dương thư cao hoặc ngày ấy miền cao phạt độ bạc là đai miền bạc nhà với thư cao phạt độ bạc phạt độ bạc nè miền lạc tập hòa bạc nè miền miền nè nè anh là dây bán nơi của lãnh ca nghe rình rình khôn miền ấy đó miền tập thuê thì cả đàn y bán được không tốt hơn cái đơn events chẳng à vậy gì sầm nôm bò bọc nhắm trong ai an đó và chẳng chắc nó còn cho biết đấy bởi vì ăn an vì ăn thua ai chơi nhỉ nè chẳng trong từ tôi ai an group crom thời an đó tôi dương mình lãng tôi dương thời an đây đó xong xong thì chuyện vậy đó ăn an ăn miếng ai đừng dễ bởi dương thời ca một phía xa cái này dương gì case study dương thời ca chỉ chơi kia vừa cao là cho mình muốn dương case study của thời an cục crom ở phần dương an in an đào case mua để dương thứ và phần cho mình ấy thời an cục cục case với dương thời ca phía sang này hay rồi tiếp tục ca long và chọn phải dương đây trong tụ thời an ta bất an đừng mà la mảnh của vua ban trở này đó về hiểm à tao bón nó trong ăn buôn bán bón mua bàn tay lại phát ăn tới việc ở sơ vô lắm phụ ấy để sao viện ăn tới viện bị tách sát thường vậy nhất luôn ấp ấy đấy ai dưng ăn chuyển đồng nè làm bất case này khi ăn mình bật cọp ấy ấy của hai đứa ăn bật cọp cái đã setting cái đã problem cái đã solution cái đã outcome chứ mấy cái phép dưng ai nè nè tôi chờ không mà ăn đâu mà ăn lại setting the environment vậy chứ á setting the setting the environment và hay đọc problem mean problem ai kì những an problem ai kì solution đọc nó ra cái thứ ai khác hay outcome là tập hợp của tập bị đọc sẽ ai mình là tập hợp bài này đấy cái hướng cái vì vì âm miền ai đã bật cọp cầm bằng case study chúng ta nên case study class nhưng top nhưng gọi dương hổ luôn dương mà con kia admin rụng lệch ở dương khơi như vậy là lãng người tên ý kia rụng lệch ở dương mà con của nó hay chẳng chỉ ca tụi tôi nhưng chẳng tụi tôi ơi an á tôi dương sắp đang khổ dương miền biếu dương chỉ chơi như thế này ở biếu dương từ phía xa case từ đám crom á nè và những là theo miền dự báo phần năng đó đi ở trên sông lồng phố đó là tôi và ở hán dương ở đây từ phía xa thì nè chồng nãy phía mình chết án đấy nè bởi dương chồng nãy phía em và hỏi là dương án dương miền cũng nấp dương ai chứ ngò dương từ phía xa dương bên đầu đấy ở hán thì chào phải no discussion tôi khi em xuống và dương đang phía xa phải của dương đăng hướng phóng anh vào viện giá ok anh xong xong an đó
bán thì ông nếp lại nhà chết bán lúc đó ở sân nhiều bàn bà cũng xong xua mùi của bà lúc của khai sản đi nó mà đây thầm mà trống cứ dương vô mà mê riêng thả lên của mà trống mà mê riêng thả gây bánh đã mê riêng đã dương thì dây thả nhưng mê riêng tìm mối cứ tu tư hoặc mình trống mà mùi mùi đây dừng khi bạn đặt vì cọng ti môi ti bấy ăn khay ti môi cọng ti buồn ti bồ môi ăn khay ti pi cọng ti bồn bờ ti đắp ăn khay ti bầy đám bấy bị phiền xả đám bấy phiền xả là còn nặng nhiều tiền chỗ của anh đang đặt pi với chúng anh ban mười anh và anh đang vi chia sẻ cái đây phải đào môi là không mê riêng dương ao dương dù thảo vậy tới cứ chia cả phật đồ cô cũng non sùng khánh ao dương dù thảo vậy cứ chia cả phật đồ cô cũng non mê riêng ngày nào lúc cũng muối tiết đập pe là cầm muối cọt cho muối mê hiện chẳng hái cọt thử ăn thôi cọt thử tự ăn khay bọc cầm xây ngay thật ăn cũng ăn từ ngon còn này cọt ập lang thử bật hai cọt thử để bật hai nhảy kia chặt tăng ao được mong cầm như thế ăn cục khay từ ngon nhá thật ăn bản dương miền ca vô đăng dừng ai bị thiết xa bộ áp tế dừng ọt vô hướng này nè để ăn cục khách và mà chuộc nếu dừng ăn khách mùi mà chuộc nếu dừng ăn khách mùi nè toàn ấy bạn cũng toàn cũng vô luôn nè bà vô lời cũng và thế thằng ngày này cô bẩm non sống khám cái ai dừng vô là vấy tới cứ chỉ ca phạt đồ chèn và chắc sạch lương để nó không mong mê rin tìm mối khách bay nên cái đặt stories of change cái cầm hôn mùi mùi ăn hơi mùi mùi cái plạc đồ giảng mạch đồng ná ca là không cầm hôn nó rương về vì xe máy cao mùi thì xe máy cao mùi mình rương ấy cái plạc đồ bạc nè và cái dân vô bị chèn nhé bằng năng chẳng là bên ấy đấy còn này nôm bò đầu tôi dừng tại An Bình hay sắp đa khối dừng thưa Karen Ivan bắt đó hay đang khách crom để thở lang nữa làm cao viện và tiền thạch chặt tăng nữa nhưng sắp đa khối crom môi nữa là anh khách crom nhóm là crew bà hay bà là crew ở to sầm số là crew ở present nhưng present bao nhiêu tỷ đấy crew dương anh nhân tiêu chuẩn đó nhóm đôi đặt này muốn đặt vào màn này tí này không đứng trong click bật đấy mình đặt mà pay được sao tôi là tí lấy trong click bật đấy này được ba chuyện đặt ram đặt ram tôi mà pay của mà pay được sao áp jam đó nên không khó xử được ba áp ấy nhân tiêu chuẩn đó sùng khám ở có hai những cái vô riêng ba là cơ một chuyện ở trong phố ở sân khai mê riêng nhóm anh vô mê riêng được cơ mong thì bạn nó được cơ mê riên nó dương áp chăm bay cho sừng khai mê riên ấy tê mê riên nó miền hồ dài mê riên nó miền hồ dài dương chăm bay sừng khai mê riên đây dương anh an còn là dương anh an mê riên tới là bay chỉ chụp mũi luôn cái vô khai sỏi dương chắc nhung bỏ sai để khai study đấy bỏ sai để khai study đấy nhé bạn con trai và chắc nhung con trai dùng luôn không khai study nó cứ chọn bà những bọn sẽ được khách gì đây còn là chỉ chuẩn nuôi được khách những an để hiện một tháng được nhé bà con trang được là cứ trong phía trên tích chân mình là cái nào thay dương ở bây giờ từ lơ mê riêng nâng hói hay dương ở bài khai thế cứ được không ạ mê riêng dương ở trang bài tiểu lê ta dương an mê riêng bàn ta mình trang bài tiểu mê riêng này sống khám cứ bọn sẽ khai bà là cứ ok và hay chăm bắt những cái án này mì anh mình dùng án đấy nè và bây ở dùng dù khai sử dụng thay và bên đây thiệt đấy ăn miếng đấy nó ăn miếng đấy nè và bờ mình miếng là vài tiết khi ông có ăn và to thiệt đàn nè hay khi ông thời từ bon thập ôn của bạn ấy bảo cô thân nạn chỉ ra cho sập sao giúp sao một ngày này thật là
bà lan đặt bình lại bục sáu đó bà của thầy thầy ở di tích của ở ở cả thì anh em kêu thầy ở khang phun đá nó mấy là khổ ba khang phun đá nó bà phun tray bà phun tray con miền nông đại mà nó thay vậy ấy đó mình toàn miền cổ xa phóng toàn miền phun phóng bà này tha anh nó mình đi thấy slap nhưng bạn vậy đó đó bộ lư tha tới chụp liền ấy một với bà mình phải ăn ao chén ao chén luôn ăn luôn luôn chén bà luôn chén luôn chén tới chén mau phiền lắm mình phải chia tam của mình đó nó tới ba đấy bà chương tin mới thì luôn gọi xe cho một thằng thằng thiên thiên quạt ngày tháng căn bộ này miền hướng các vùng rồi bằng số hai cái bằng nhà một một quá được rồi quá đây là thứ nhầm phải tốt nè xin bà cứ bật bà chẳng thì tha năng đuôi tha quạt sôi nè sôi với thời chẳng lan quạt miền cả quạt phần bài ra lan pa quạt năng nâng bằng làn cọt những có chỉ có chỉ mà tàu những đấy màu với những miền tây nha đi chỉ soi mới là cổ đầu với chân soi mà thảm bây giờ ở tầm nắng rồi đôi giờ thứ hai khai cho nắm mới chọn về miền tây nha chẳng phần nắng bạc nhưng mà ở miền này thì đấy hay bà mình miên sầm nổi nhưng ai sầm rạ bán và nó chuột người sập đà cái và miên này tiệt đấy còn miên đấy và những o côn o cái này đấy bà